E' il parroco! Oddio la santa sede! Ecco fatto, questo è quello che penso da la chiesa Oddio! E questo è quello che la chiesa pensa di me No! No ho sbagliato tasto! No! No ho sbagliato tasto! Dimmi un po' Ma non senti pure un certo odore? Come dei... Come dei arti mozzati! Storca broia! Che sto all'ultimo? Si Tirai una bomba, tirai una No! No rica, non ce credo! Dio c'ero! Dio c'ero! Dio c'ero! Mi stanno a fare una chiusa! Non si chiama chiusa, si chiama chiusa! E' il panino, mi stanno a fare il panino! Tu commetti in grave errore a passarmi davanti! Commetti in grave errore! Ti devo fare una ora pit! Ti devo fare una ora pit! Ah, fa tipo 1, 2, 3 stella! Se te giri non te vede! Si blocca così! Pronto? 1, 2, 3 stella! Eeeh, t'ho visto! Devi far riparare! No, passa ma prende! Me stai a piscià! Passa ma prende! Me stai a piscià! Guarda che cazzo sta fa! Guarda che roba! Ma chi sei? Un topo morto! Una bestia! Guarda come scrive i corpi! Tu lo chiami dopo morto! Io lo chiamo! Strategia vincente! E l'hai tirata da ste parti! Guarda come sortiamo per l'aria! Sei pronto? Che cazzo è? Secondo me sta... Oddio! No dai! Eeeh, come mi amo commenti questo! Ah, muta la commento io questa! Senti bene! Chuck Norris riesce a fare tunnel dagli ammini del bigliardino! Super scattone proprio! Senza... No! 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 Guarda il vecchio era più atletico da sto bambino di merda! Fa esplode! Fa esplode! Oh no guarda! Bim! E' volato nella stratosfera! No! Nooo! Nooo! E' massive! E' la dura legge del danno! Anzi! Ancora meglio! E' la dura legge del manga! Chi la in culo se lo tenga! Speaker 2 To in culo! E' nuvolito! Ray heheheh! Go, Roh! Rai! Eh, non c'ho ancora... Me dovete da tempo, però Chiedo un po' di... Non c'è tempo, non c'è tempo Paga... Esatto, paga Non fate per male la mia famiglia Pagherò, ma più avanti Guarda... È una strategia Sparate io No, sono uscito Sono uscito nelle Fa' me, fa' me rientra' No, sono uscito nelle Fa' me, fa' me rientra' Questo pare zeb tra l'altro, guardalo Questa cosa non me l'avevano detta L'avevano totalmente omessa Mortacci tua L'avevano totalmente omessa Mortacci tua Mi sto intoppando Non poco, ragazzi Il momento dell'arrabbiaticone Cosa cazzo era? Devo morire con onore eh? Tu mi dici questo Ti devi far vedere la tua faccia da guerra E' la mostro delle E' la mostro Davide Castori E' Babu Gamba Begua Poi sulla sinistra E' la storia Gamba Begua Chi qua? Chi qua? Spare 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 Dimmi dove? Dimmi dove? Dimmi dove? Dimmi ore 12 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 Parla una lingua strana Non riesco a capirla molto bene Non sei per cullibali Pensate che beh? 三 Bel Così, così Incarenati Incarenati così, mi piace, vai In penna, in penna Oddio, era John questo Era John, è lui Ogni porta lo trovo sempre lo stesso In anzio punto Però mori, chissà come mai Ha piantato le tende Fai una lunga scalinata E trovi la sua tenda Giustizia ai moribondi per recuperare L'energia è l'unico modo che hai Di curarti Dio, grazie Delle dighe che sei Il capoce, che quando arriveranno A nove, diventiamo noi loro Fuori tempo basso Quando è quando facciamo B e Pirlo Alla lucidità del Look, look, Muhammad Look, Muhammad Ali B, B, B B, B, B Evil, ok? Evil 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 More Evil La cosa fondamentale Del video di FIFA E' che quando tu stai per avvicinare la porta Nell'editing ci piazzi tutta una musica Tipo un drop Buuuu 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 E quando ti rissegni parte Buuuu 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 Matteo Renzi sta facendo un comitato elettorale ragazzi Sta lì che spara i suoi scisci in pubblico Spero che lo abbiate visto Avete votato Renzi? E mo morite bastardiii Buuuu Vadoras la grossa al centro Lì Lì Gampiero calmo Gampiero? Oh Gampiero calmo Oh calmo dai Senti che cosa Madonna Dio Dio Delle sto soffri in maniera pazzesca Ma chi è questo postaccio? Uno che è morto Oh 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 Io direi anche che te lo stia a dire però L'uomo invisibile Guarda il fucile che vola via Ragazzi qui ho l'uomo invisibile vediamo come mori con l'onore Guardalo guardalo come si fa guardalo Guardalo come combatte con ardore Guardalo E delle ma non ne arriva un altro Sono a pezzia Sono a pezzia e arriva uno con ar C'ho medie valanza al 100 ragazzi Medie valanza al 100 Vai spero a sta bombone Non vanno allontanare Vai Eeeh Eeeh dove va che sto? E uno si è lanciato Sembrava Sembrava 007 Eeeh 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 Tu non sei destro Sei petto Sei tai E' Bapista che controlla di vento posta ancora Bapista posta posta ragazzi stanno a spigna il farello stanno andando a casa a pagare questa modalità è una spesa del franzo di natale senti che voce che ha che è sto silenzio? Cosa cazzo è? C'è sul bambino Ninja, guardalo 90 anni è più veloce di me cazzo Stai zitto Stai zitto Sono una bestia A qui la parli Alanna hai capito? Sto a premere Non so se lo senti Non ce lo so rientrata Ma perché di tanto in tanto mi fa sta cazzata Che non ce rientro No, no Guardalo, guardalo purello Andy Freeze Ma che è, defrascati quello che ha scritto Te serve un Andy Freeze? E qua ce l'avemo E girate No, una tortata da sterzante So fottuto E poi cortango Così Le cattiveria Guarda, ma se buttate sotto Che fa l'animat Eh Oddio Eh, kill 44 Delle Eh, però troppa gente Delle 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 Mi ha toccato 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 Eh, mi ha sparato Mi ha sparato Mi ha sparato Mi ha toccato Sì, vattene a fanculo Oddio Madonna quanto godo Sì, vattene a fanculo Vabbè Ok Ma hai accritto Perché gli ha ansia un passo? Perché non sei rimasto nel tuo angolo? No, sei il coglione Aaaaaaah Sir Loras, ho una domanda per te Dimmi, hai mai sentito parlare dello sbiancamento analisi Te faccio pure un po' di urli Aaaaaaah So quello che vuoi Vuoi la pietra Ma è al sicuro nel mio pancino E non te la farò prendere Aaaaaaah Ma fa culo mori Ma poi che è Struzzo Struzzo Aaaaaaah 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 Ma poi c'è, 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 c'è Aaaaaaah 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 Guarda come balla Convinto di fare la cosa giusta Convinto di essere un ballerino provetto Ajaaah Aaaaaah So Aaaaaaah Aaaaaah Ost Ma che cazzo Ma che spara Regà ma che è la pistola della Kiko Regà ma hanno dato la pistola della Kiko Guardalo Buttiglio guarda quello sta pecorone Guardalo Sbaglio o me l'ho rischiato abbastanza Che cazzo è Guarda che cazzo gli faccio Sembro Sembro Pagna cagnotto Una cosa pazzesca E vaffanculo Tiro sempre fuori sto cazzo Dei lanciarazzi ogni volta Ogni volta sto cazzo Dei lanciarazzi Non lo trovo mai Il cazzo d'attrezzo Eccolo I bucket your mother 53-7 Delle seriamente 53-7 Vabbè sul carro so buoni tutti Con buoni tutti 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 3, 2, 1 Aspetta aspetta Prima moro e poi mi vado a tirare un pippone arbaglio Sta uscendo Oddio è uscito dal finestrino ragazzi Che devo fa? Guardalo No dai vabbè ma come faccio Su guarda che texture Dai dai Guarda come ruba Questo qui è il piano del battaglio Aspetta qual è il piano del battaglio Questo qui preparate Oh mi raccomando eh Vuoi dire si chi ha la lettera A giuisco Si Non so un cazzo su minecraft Il gioco più famoso del mondo E me ne compiaccio